Kav tsij mus tsuag tsuag. Kuv tseem siv zog mas tus tswv. Ua li cas txawv li, nyuj yog ib tug muaj zog los cas tsam ib tug twb nyiam yau li li tsis txog ne. Lub hnub twb ntseg lawm, wb yuav tsum tau so. Koj mus nyob mus tas noj zaub noj zaub tsis xav mus qhov twg deb os. Ua li ntawd tus tswv, kuv paub lawm os. Twb, ha, tsov los sav, koj nyob qhov twg ces koj thiaj tuaj txog ntawm no? Thov koj txhob tom kuv os. Koj tsis txhob ntshai, kuv yeej yuav tsis tom koj. Tsuas yog kuv muaj qhov tham mab es yuav nug koj xwb. Li ntawd koj yuav nug txog dab tsi? Kuv tsis nkag siab ua li cas koj yog ib tug loj thiab muaj zog luaj li, cas yuav cia ib tug dab tsi yau yau muab koj ntaus ua li ntawd. Tus ntawd yog tib neeg hov, tib neeg yau tiam sis mas nws lub hlwb ntse heev li. Tib neeg, ntawd yog tib neeg los? Tib neeg muaj hlwb ntse, yog li ntawd hlwb ntse nws yog dab tsi? Nws zoo li cas? Hlwb ntse yog, tsov los sav, yuav ua li cas ne? Yuav tsum ua kom tawv thiaj li tau. Koj tus tsov ntawm koj, kav tsij mus, mus tom hav zoov kom deb, tsis txhob los thab kuv. Tau, kuv mam li mus, tiam sis twb qhia kuv hais tias koj muaj lub hlwb ntse, kuv xav saib nws zoo li cas. Saib yus lub hlwb ntse, lub hlwb ntse los? Hlwb ntse yuav muaj dab tsi mas saib. Tau lawm, hlwb ntse kuv muab tso tom tsev lawm, xav saib ces cia kuv mus tom tsev muab tuaj rau koj saib. Yog koj xav yaum kuv mam faib ib ntsis rau koj. Tau, yog li ntawd koj kav tsij mus muab tuaj, kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Tsis tau, ib tsam thaum kuv tsis nyob ntawm no koj noj kuv tus twm lawm ne. Yog li ntawd koj puas kam, cia kuv muab koj khi ntawm lub pob ntoo ntawd, yog li ntawd kuv thiaj li tso siab. Khi kuv los? Tsis tau. Yog li ntawd ces tsum. Yuav tsum saib kom tau nws lub hlwb ntse, nws coj tuaj, nws mam txeeb kiag, li mam qhia me ntsis cai rau nws xwb, tsis rau nws khi ib pliag yeej tsis ua li cas li. Tau, kuv kam kiag, khi ua li cas ceev no li, ab, mob li. Yuav tsum tau khi ceev, ib tsam kuv mus tsis pom kuv, koj ho khiav mus lawm thiab. Tau lawm os, kuv yeej ua tsis tau pa lawm na, koj kav tsij mus muab tuaj. Nws nyob kiag ntawm no lawm xwb, yuav mus qhov twg muab thiab? Yog li ntawd kav tsij muab rau kuv saib soj, yog li ntawd koj tsis muab kuv khi no thiab los? Yog lawm, yog tsis khi koj, es yuav li cas muab hlwb ntse rau koj saib? Koj yuav tau pom hlwb ntse lawm los? Koj ua dab tsi li koj? Ntawm no, kuv lub hlwb ntse yog ntawm no na. Ua dab tsi li koj na? Kav tsij tso kuv, tso kuv, ha ha. Kuv lub hlwb ntse nyob ntawm koj, koj puas tau pom hlwb ntse? Kav tsij tso kuv, a, a. Kuv lub hlwb ntse hov, zaum no tsis txhob los thab kuv ntxiv lawm na. Mus khawb theej ntsuam. Hais tij, ua cas koj tsis saib nyuj cia nyuj mus noj lawv lub npliaj tav no? Ua li cas cov nyuj mus txhua pob li? Lub hlis no tau tswm koj nyiaj na. Hais yog, ua zaum no ib hnub no tsuas yog txaus noj xwb, tseem rau txiav nyiaj hli thiab, es lub hlis no yuav ua li cas nyob tau no? Mus xwm txheej dab tsi cas mus chim ua luaj li npawg? Kuv pw tsaug zog nov qab, nyuj mus noj lawv npliaj tav, rov tswv zos txiav nyiaj hli, tam sim no tsis paub yuav nyob li cas lawm. Wb niam txiv twb tuag tas thaum ntxov, niaj hnub tsuas yog mus ua luag li zog xwb. Kuv tseem xav tias kuv tso lub zos no tseg es kuv yuav mus nrhiav qhov chaw tshiab no. Es koj puas nrog kuv mus? Koj tseem yuav xav mus qhov twg? Kuv xav mus pib lub neej tshiab thiab, tiam sis mas tsis tau muaj hau kev li. Kuv tau hnov tias lub roob no puag sab nraud nws muaj ob lub qhov theej ntsuam loj heev li. Wb cia li mus khawb coj mus muag, thiaj li tau nyiaj coj los yuav ntsiab noj, thiaj li tsis tshaib plab lawm. Ua li ntawd zoo heev li. Thaum ntawd wb yuav nplua nuj, yog li ntawd tag kis sawv ntxov wb mus tam sim pom. Tau mas tag kis sawv ntxov wb mam li mus, seb ntsib nyob rau ntawm no na. Txog chaw lawm os, hnub no wb pib ua ib txoj hauj lwm na. Ua li mas, yuav tau pov rau lub neej tshiab lawm. Kuv xav lub roob tom nraud ntawd, tej zaum yuav muaj theej thiab. Tam sim no ib tsum tau sib faib, koj khawb nyob rau sab hnub tuaj, Ho kuv mam li mus khawb nyob rau sab Noob Poob na. Tej zaum wb yuav nrhiav tau qhov theej ntsuam. Tau mas, tam sim no kuv mus rau sab hnub tuaj na. Ib, muaj theej ntsuam lawm, tej zaum yuav tau nyiaj lawm los. Ob peb hnub no khawb tsaj heev li, hnub no tsum tau coj mus noj ib qho dab tsi xwb thiaj li tas. Tsim nyog tiag tiag, ob peb hnub no ua hauj lwm sab heev li. Yeej kiag, yeej kiag, yeej kiag. Los pab ntawm no yog cov ntsiab uas koj tus poj niam kom xa tuaj, es muab tso rau qhov twg os? Ntuj, koj puas yuav tiv? Tiv nyob tom lav hav los tsis yog? Tiag, koj yuav tiag los? Ua li cas koj yuav txom nyem ua luaj li? Kuv xav tias koj khawb tau theej ntau heev tej zaum yuav muaj nuj lawm pob. Thaum ub, thaum koj mus rau sab hnub poob lawm, kuv kuj siv zog ua hauj lwm heev li. Tiam sis mas, tiam sis ua li cas? Hnub twg kuv twb khawb tau ib tsheb theej cab coj mus nram nroog Muas, tau npaum twg los kuv siv npaum ntawd li. Theej ntau ua luaj li ntawd tej zaum yuav txaus koj khawb heev li pob. Ua li cas hnub no koj yuav txom nyem ua luaj li? Kuv xav tau hais tias khawb tsev nuj muaj hlub tag xwb. Kuv xav noj qab, xav hnav zoo, xav saib qaib sib ncaws, xav tau ib co hluas nkauj nyob ze ze ntawm kuv ib sab. Yuav theej kuv mus khawb tsuas txaus kuv noj ib hnub dhau ib hnub xwb. Txog thaum ntawd, qhov theej muaj tub niag coob heev tuaj khawb lawm. Thaum ntawd kuv mus tsis tau npaum twg lawm, thiaj tau tawm los ua zog txog niaj hnub nim no. Es koj ne, yog li cas koj thiaj li muaj hnub no ib? Tsis txhob tias koj ua tau vaj tau tsev yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj heev thiab no. Kuv los ua ntej kuv kuj khawb theej ib yam li koj thiab xwb. Tiam sis cov nyiaj ntawd kuv tsuas noj ib ntsis xwb. Dua li ces kuv coj los ntiav tib neeg mus khawb rau kuv. Yog li ntawd thiaj li tau nyiaj ntau dua. Txog niaj hnub no kuv thiaj li ua lub qhov chaw ntawm no yuav lawv cov theej, thiaj li muaj niaj hnub nim no. Nyob rau puag thaum ub muaj ob kwv tij uas niam txiv tus laus ntxov tseem tau ib lub vaj thiab ib lub tsev rau ob kwv tij, tiam sis mas tus tij laug ntshaw qhev heev thiaj li tau txeeb tag nrho cov khoom hauv vaj hauv tsev. Thaum kuv txiv tseem nyob kuv txiv tau hais rau kuv tias kom kuv saib koj kom zoo zoo. Hnub no koj twb loj lawm, qhov tswm tau mus nyob koj. Tam sim no kuv twb yuav yuav poj niam, txog lub caij uas wb yuav sib ncaim na, thiab twb txog lub caij uas wb yuav tau faib cuab nyias mus nyob nyias na. Ua li mas tij, kuv mam li noog koj hais. Tam sim no kuv xav li no, cov khoom hauv vaj hauv tsev uas kuv txiv tseem cia tsuas yog muaj peb hom xwb na. Es koj pom zoo li cas? Koj qhia li cas ces kuv thov noog li ntawd os tij. Zoo heev, yog li ntawd tam sim no kuv yuav faib cuab tam rau wb os. Lub tsev no nws yog kuv lub thiab, qhov chaw rau khaub dua, lub rooj haus dej thiab lub rooj zaum no yog kuv li. Ntawm no yog ib tug twm, ntawm no ib tug nyuj dag, yog kuv li huv tib si. Rab hlau thiab tus txuas thiab tus ncaws no yog kuv li huv si. Ntawm no yog kuv li thiab, tus no nws yog kuv li thiab. Rab txuas no muab rau koj, yog li ntawd wb twb sib faib tas raws li siab xav lawm. Kuv lam nyob hauv lub tsev no mus ib ntus, kuv lam nyob hauv lub tsev no mam li mus nrhiav neeg nrhiav. Ntawm no kuv khib nyiaj txaus rau koj lawm na. Ua tsaug koj. Twb tsaus ntuj lawm, tam sim no rov qab mus txog nram lub tsev ntawd ces nws lig heev li lawm. Kav liam ces cia kuv lam pw ntawm lub hauv paus ntoo no ib hmos. Ua li cas thiaj li muaj neeg tuag nyob rau ntawm no ne? Yog nws pw ntawm no es yuav ua li cas peb ua si tau lom zem, peb kav tsij thiaj nws mus faus xwb. Tam sim no peb yuav thiaj nws mus faus lub qhov twg, lub qhov nyiaj los lub qhov kub? Peb kav tsij thiaj mus faus lub qhov kub. Ua cas kub ntau li, yog npau suav los yog tiag no, tej zaum ntuj pab kuv lawm. Tij laug, koj puas nyob tsev os? Tsis ntev los no kuv ua lag luam kuv mus tau zoo heev li. Tam sim no kuv ua tau ib lub tsev thiab, kuv tsis loj kuv tsis me. Yog li ntawd hnub no kuv ua ib rooj mov, kuv caw koj mus tom kuv tsev mus koom kuv ua tij. Ha, ua li cas niag cev koj ncaws tseem yog cov kim dua kuv cev thiab? Tsis paub lub sij hawm yav tas dhau los nws ua dab tsi ua li cas nws mus muaj nyiaj thiab nplua nuj ua luaj li. Hais tau mas, yog tias koj twb muaj siab yug kuv los ces mus los mus mas. Ntawm no yog kuv lub tsev os tij. Txij li hnub ntawd los tam sim no es koj ua lag luam li cas cas koj yuav mus muaj nyiaj thiab nplua nuj ua luaj li os? Huv tib si yog muaj hmoo xwb os tij. Zoo heev li, yog li ntawd koj cia li qiv txab tsuas rau kuv tam sim no. Muaj tib neeg tuag nyob rau ntawm no, peb cia li kwv nws coj mus faus tam sim no. Muab nws faus qhov twg no? Faus lub qhov nyiaj los yog lub qhov kub no? Ua ntej ntawd peb twb faus ib tug nyob rau qhov kub lawm. Zaum no peb coj mus faus hauv lub qhov nyiaj na. Tau mas, zoo heev. Faus lub qhov nyiaj. Kav tsij kwv kuv coj mus faus lub qhov kub, qhov kub. Nws tseem ciaj, kav tsij khiav.